Imshi wara'al hayyati wal asadi, wala tamshi wara'al mar'ati. Eh kalian para laki-laki, berjalanlah kalian di belakang ular dan singa. Jangan sekali-kali kalian berjalan di belakang wanita. So wa'tadilu, sawu sufufakum, fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah. Rapatkan dan luruskan. Sallu salatal muwaddi'. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tabarakalladzi ja'ala fis samaa'i buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa huwallazi ja'alal laila wan nahara khilfatan liman arada an yadzakkara aw arada syukura. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Walladzina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adzaba jahannama inna 'adzabaha kana gharama. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harramallahu illa bil haqqi wa la yaznun. Wa man yaf'al dzalika yalqa athama. Yudha'af lahul 'adzabu yaumal qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan shalihan. Fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Wa kanallahu ghafurar rahima. Wa man taba wa 'amila shalihan fa innahu yatubu ilallahi mataba. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى. أستغفر الله. صلى الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان، وما كنا لنجتمع لولا أن جمعنا الرحمن. أشهد أن لا إله إلا الله، خالق السماوات والأرض في ستة أيام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب رسالة الإسلام. أما بعد. Jamaah kaum muslimin dan muslimat Masjid Jami Syamsul Huda Lingsar rahimakumullah. Niniq mamiq, sanak bije, wayah anom, para pelingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat. Saq ndeq bau tiang sebutkan satu persatu. Singkatnya hadirin dan hadirat jamaah rahimakumullah. Puji syukur tebareng-bareng panjatang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq kelemaq saq mangkin niki, alhamdulillah, tiang pelungguh sami mauq tebareng-bareng ulih rauh di majlis dan di masjid yang mulia niki. Dalam rangka tebareng-bareng pade ngaji. Salawat kance salam semoga tercurah kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq bebase leq dalem sopoq hadis, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah." Ketika ada sopoq kelompok dengan-dengan Islam tokol melinggih kumpul maraq niki leq salaq sopoq masjid Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq araq leq baun bumi. Tsumma yaqra'unal Qur'an wa yatadarasunahu. Bareh tentu araq ayat-ayat Al-Qur'an tebace, baruq juga waktu sembahyang subuh araq ayat-ayat Al-Qur'an tebace. Kemudian tekaji bareng-bareng ayat-ayat nike. Basen Deside Nabi, "Illa haffat alaihimul malaikah." Saat niki para malaikat hadir di tengah-tengah tiang pelungguh sami dengan sayap-sayapnya. Wa ghasyiyatuhumur rahmah. Tiang pelungguh sami saat niki sedang diliputi oleh rahmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa nazalat alaihimus sakinah. Turun sakinah, rasa tenang, rasa nyaman. Teturunang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelungguh sami saat niki. Dan yang luar biasa, jamaah rahimakumullah, wa dzakarahumullahu fiman indah. Tesebut aran tiang pelungguh sami siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala di hadapan para malaikatnya. Ampure sinampure agung. Misal, tiang hafal namanya, maraq misal Bapak Haji Abdul Hadi niki. Tesebut aran Pak Abdul Hadi siq Deside Allah Ta'ala di hadapan para malaikatnya saat. Eh, malaikat, kebasen Deside Allah. No gitaq Haji Abdul Hadi kance selapuq tiang pelungguh sami saq tesebut aran niki. Ie tokol kenyangke ngaji leq Masjid Samsul Huda saq araq leq Lingsar. Ampure sinampure agung, jamaah rahimakumullah. En araq bupati sambutan pun sebut aran tesolah, tentu saq tesebut aran seneng. Dateng gubernur misal sambutan, sebut aran tesolah, tentu saq tesebut aran niki seneng. Dateng presiden, sebut aran tesolah, tentu saq tesebut aran niki pastin seneng, sengaq presiden sebut aran. Niki enggak tanggung-tanggung, jamaah rahimakumullah. Deside Allah Ta'ala, pencipta alam semesta, pencipta manusia, pencipta bupati, pencipta gubernur, pencipta presiden. Enggak tanggung-tanggung Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sebut aran tiang pelungguh sami, saq saat niki hadir di majlis niki, di hadapan para malaikat al-muqarrabin. Tutuq isiq tiang pelungguh sami yaq sangat seneng. Ndeq napa maraq nike, jamaah? Maka tiang sering mengatakan dalam berbagai kesempatan, Kam min ma'rufin fil ardi majhulun inda ahlis sama. Wa kam min majhulin fil ardi ma'rufun inda ahlis sama. Kam min ma'rufin fil ardi majhulun inda ahlis sama. Lueq dengan-dengan terkenal leq baun bumi. Maraq entan para selebriti, para artis terkenal leq baun bumi. Tapi bisa jadi tak satu pun penduduk langit yang mengenalnya, jamaah. Ampur. Napi lagi misal para artis-artis saq girang macem entan bepakaian. Sengaq saq aran artis tiang sering sebut, lueq artis pakaian sopan, jamaah. Maksud tiang sopan niki, ampura, sinampura agung, tiang sebut dengan istilah sopan, maksudnya sobek di belakang. Maraq ruen kadu pakaian londres jok bawaq. Laguq menun tesorot, ternyata ye bedah sampai impong, jamaah senami. Artis-artis saq maraq niki terkenal leq baun bumi. Mbe lain lampaq mungkin lueq manusie saq mele selfie. Tiang yakin ibu-ibu, enaraq Ayu Ting Ting dateng jok deriki, selapuqan jaq selfie kance nie. Ketunan to ndeq? Hah? Aran jaq saq aran artis, jamaah, ampur. Selapuq merasa bangga befoto kance nie. Wa kam min majhulin fil ardi ma'rufun inda ahlis sama. Laguq lueq dengan-dengan saq ndeq terkenal leq baun bumi. Mungkin maraq tiang pelungguh sami. Mungkin araq saq bilang jelo pegawean lalo memepes jok bangket. Lalo ngome, lalo ngaro. Napi lagi mangkin saat niki musim ujan, musim dengan mulai bercocok tanam. Mbe lain lampaq mungkin ndeq naraq dengan kenal. Ndeq naraq mungkin dengan saq bangga befoto atau selfie kance nie. Tapi bisa jadi orang seperti niki sangat terkenal di kalangan penduduk langit, jamaah senami. Maka baruq Deside Nabi bebase, "Wa dzakarahumullahu fi man indah." Tesebut aran tiang pelungguh sami siq Deside Allah saq sebut di hadapan para malaikatnya. Maka jadilah selebriti langit, dendeq melet jari selebriti bumi, jamaah. Tiang ketuan side ibu-ibu, ndeq de melet jari artis, ndeq de melet jari selebriti, hah? Mbe adeqan de jari selebriti bumi atau selebriti langit? Hah? Sang ndeq demen ngerti jage, pun araq bejawab. Ape side ngantok? Masya Allah. Ampure. Ante dendeq ngantok. Sai-sai saq pacu ngaji, yaqne mauq bidadari. Melet de mauq bidadari, bapak-bapak? Melet de. Sai-sai saq pacu ngaji, yaqne mauq bidadari. Bidadari saq inges gati, jari kancen leq lemaq muri. Melet de mauq bidadari, jamaah? Sampun de serioq bidadari? Doa? Inges gati ceritene. Cerite, Masya Allah. Laguq araq leq iklan TV no bidadari turun langan langit no ne. Oh, meno ke ruan bidadari. Masya Allah. Hurum maqsuratum fil khiyam. Saran bidadari Allah sebut di surat Ar-Rahman, jamaah senamian. Tepingit saat niki siq Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dene kanggo sugul, dene kanggo senggitan. Hurum maqsuratum fil khiyam. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Dendeq manusia, wah gitaq, wah demak, wah sentuh. Bahkan para jin-jin, jamaah senamian, ndeq nuah serioq, ndeq nuah gitaq, ndeq nuah sentuh. La yamsashunna insun qablahum wala jan. Itulah bidadari. Maka tentu tiang pelungguh sami selapuqan temelet yaq mauq bidadari lemaq leq dalem surga. Amin. En side pade saq nine tesiepang siq Desida Allah Ta'ala lemaq leq dalem surga. Namanya wildanum mukhalladun. Para pelayan-pelayan surga saq gagah ganteng. Idza ra'aitahum lu'lu'am mansura. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Niki bahasa Desida Allah di surat Al-Insan. Searan pelayan-pelayan surga niki, andai kata tesempat serioq, jamaah senamian, mereka-mereka niki lu'lu'am mansura, ibarat mutiara-mutiara saq gagah luar biasa. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Semakin tegitaq, semakin teserioq. Pemandangan yang luar biasa indah dan begitu mempesona. Itulah indahnya surga yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut di dalam sebuah hadis, bahwa searan surga niki lewat hadis kudusinya, Desida Allah Ta'ala bebasa lewat lisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "A'dadtu li'ibadiyal muttaqin." Telah Aku siapkan bagi hamba-hambaku yang saleh, hamba-hambaku yang bertakwa. Ma la ainun ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatara ala qalbil bashar. Searan surga dan nikmatnya, jemaah rahimakumullah, ma la ainun ra'at. Ndeqne bau kance ndeqne wah teengat, ndeqne wah teserioq siq manusia leq bawon dunia kenikmatannya. Wala udhunun sami'at, ndeqne wah tedengah berembe ruen kenikmatan yang sangat luar biasa saq araq leq dalem surga. Wala khatara ala qalbil bashar, ndeqne wah terlintas berembe ruen kenikmatan yang sangat luar biasa saq araq lemaq to leq dalem surga. Di surat Al-Baqarah Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut, "Walahum fiha azwajum mutahharat." Bagi tiang pelungguh sami, terutama bagi jamaah saq laki, basen Desida Allah, tesediaang lemaq to senine-senine, dengan nine-dengan nine, mutahharat, yang selalu dalam keadaan suci. Al-Imam As-Sayuti dalam Tafsirul Jalalain ketika menafsirkan ayat niki, bahwa dengan nine lemaq leq dalem surga, ndeq naraq saq yaq men, ndeq naraq saq yaq nipas, ndeq naraq saq yaq dateng bulan. Ampure. Leq dalem surga, berembe-rembe kelueq entan tiaq bekelor, berembe-rembe entan keluar lu tiaq pede nginem. Ndeq naraq dengan yaq sakit tiat, Ndeq naraq saq yaq jek toilet, ndeq naraq saq yaq lalo meneq. Sengaq kehidupan di dalam sorga, kehidupan yang abadi, kehidupan yang kenikmatannya tidak pernah berhenti. Maka mudah-mudahan tiang pelungguh sami selapuqan tepede melet mauq sorga. Dan mudah-mudahan lemaq tebareng-bareng bekumpul di dalam sorga. Amin. Jamaah rahimakumullah. Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala, imam tiang pelungguh sami, dalam ungkapan diwan syairnya pernah mengungkapkan beberapa ungkapan. "Wa man fatahu ta'limu waqta syababihi, fakabbir alaihi arba'an liwafatihi. Wa zatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa, idza lam yakuna la'tibara li zatihi." Wa man fatahu ta'limu waqta syababihi, fakabbir alaihi arba'an liwafatihi. Wa zatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa, idza lam yakuna la'tibara li zatihi. Napi makna ungkapan Imam Syafi'i niki, jemaah hampura sinampura agung? Tentu lueq batur-batur tiang saq bajang, saq terune, dedare hadir leq pengajian niki. Wa man fatahu ta'limu waqta syababihi. Kanak-kanak, bajang, terune, dedare, base Imam Syafi'i, saq ndeq kadu waktun saq bajang, terune, dedare niki untuk menuntut ilmu. Ndeq kadu sekolah, ndeq kadu kuliah, ndeq kadu berajah. Fakabbir alaihi arba'an liwafatihi. Maka takbirkanlah ia empat kali karena ia sudah dianggap sudah mati. Ampura jamaah, sembahyang jenazah pire kali ente takbir? Empat kali takbir. Jari naraq bajang, terune, dedare ndeq kadu waktu bajang, terune, dedare niki untuk menuntut ilmu, ndeq kadu berajah, basen Imam Asy-Syafi'i, takbirkan ia empat kali karena ia sudah dianggap telah mati. Teparan wah mate, kanak bajang, terune, dedare saq ndeq rajin pade tuntut ilmu, niki tesuruq siq Imam Syafi'i takbirang ie empat kali karena seolah-olah dia telah mati. Wa zatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa. Saq tulen aran kanak bajang, basen Imam Syafi'i, saq tulen aran kanak bajang, terune, dedare, wallahi bil ilmi wat tuqa. Saq tulen aran kanak bajang, terune, dedare, demi Allah, base Imam Syafi'i. Siapakah mereka? Bil ilmi wat tuqa, yaitu kanak bajang saq bedeang ilmu dan punya akhlak, punya takwa dalam dirinya. Idza lam yakuna la'tibara li zatihi. Enaraq kanak bajang, terune, dedare zaman mangkin niki ndeq bedeang ilmu, ndeq bedeang akhlak, ndeq bedeang takwa, la'tibara li zatihi. Ndeq naraq kene irup leq baon dunie niki. Oleh karena nika, jamaah kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah, ialah jelo niki, kok tiang pelungguh sami hadir ngaji leq majelis saq mulie niki. Ya, tiang sampaikan di hadapan pelungguh sami, sopoq contoh bajang, terune yang punya ilmu, punya akhlak, punya takwa. Sosok anak muda, laguq niki nabi, lemaq jarin jamaah senamian. Beliau adalah Nabi Musa alaihissalam. Di surat Al-Qasas, Allah ceritakan Suahan bantu dua putri siq Nabi Syu'aib. Puq aru nuleq jelo nike tumben dua putri Nabi Syu'aib nike. Menon aru uleq teketoan siq boyaq, siq bapaq, siq mamiq. Tumben maru uleq anak. O araq kanak bajang. Ie bantu ite. Araq kanak bajang, araq kanak terune. Ie bantu ite. Dari sopoq riwayat sebutang jamaah senamian, sumur saq taoq bait aiq bijen siq Nabi Syu'aib niki, biase 40 mame angkat, ie pun bau tangkat penutup sumur niki. Laguq Nabi Musa alaihissalam tekicanin kekuatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq nangkat siq imen sekeq doang. Siq Nabi Musa alaihissalam. Ielah bantu kemudian putri Nabi Syu'aib niki, sehingga kemudian jelo nike aru nuleq biasen terlambat. Araq bajang bantu ite, unin becerite. Wene menumpuh kanak bajang no alu, base Nabi Syu'aib. Ya. Salaq sopoq bijen Nabi Syu'aib dateng empoh Nabi Musa, saq waktu nike tokol leq bawaq lolon kayu, jamaah senamian. Aran jaq waktu nike Nabi Musa, setelah ia hidup dan besar dalam istana Fir'aun, pelain langan Mesir menuju ke negeri Madyan, jamaah senamian. Waktu nike ndaq tentu arah dan tujuan. Den taoq yaq nelai, suahan bantu dua gadis niki, tokol leq bawaq lolon kayu. Allah ceritakan, "Faja'athu ihdahuma ala istihya." Dateng bae salaq sopoq bijen Nabi Syu'aib niki dateng tipaq Nabi Musa. Sambil lile-lile bae. Niki Al-Quran menceritakan, jamaah. "Faja'athu ihdahuma ala istihya." Dateng salaq sopoq bijen Nabi Syu'aib tipaq Nabi Musa ala istihya, sambil lile-lile bae, aran jaq dedare, jamaah senamian. Qalat, napi unin kemudian bijen Nabi Syu'aib niki? "Inna abana yad'uka." Mamiq tiang empoh side. Side tempoh siq mamiq tiang jok bale. "Liyajziyaka ajra ma saqaita lana." Yan beng side upaq atau ucapan terima kasih sengaq side wah bantu ite. Niki ye unin salaq sopoq bijen Nabi Syu'aib saq dateng empoh Nabi Musa. Perhatikan jemaah, ampure sinampure agung. Iki nanti perhatikan para gadis terune dedare. Tentu ures Nabi Musa langan bawaq lolon kayu saq taoq entokol niki. Uli sengaq saq gadis niki ye jari gaet, ye saq epen bale, tentu ye saq taoq mbe taoq bale. Maka berjalanlah dia di depan Nabi Musa. Ya, perhatikan jamaah, lampaq. Waktu nike sempat tersingkap betis bijen Nabi Syu'aib niki. Sengaq angin bertiup lumayan kencang. Menon sempat serioq betis gadis niki jamaah, ampure sinampure agung. Nabi Musa manusia biasa pade maraq ite. Berdegup jantungnya, berdesir, nafsu sudah mulai kemudian memasuki dirinya. Manusia biasa pade maraq ite jamaah. Maka napi unin Nabi Musa? Oh, gamaq ariq en cara base ite jamaah. Beng aku lampaq leq julu, kamu leq muri. Ku berembe ntan bareh side ndeq tao bale, kune. Aku dong saq jari julu, sengaq aku saq tao belain baling. Oh, tenang. Kamu lampaq leq muring. Entiaq belok jek kiri, saut batu kodeq jek kiri. Entiaq belok jek kanan, saut batu kodeq jek kanan. Entiaq lurus, saut batu kodeq jek julu. Ndeq nebeng ngeraos Nabi Musa, jamaah, perhatikan niki. Ikembe pun ndeq beng ngeraos. Ya, ampure. Deside Nabi leq dalem sepuh hadis membaca, "Sautul mar'ati aurah." Suare dengan nine no, ie bau jari aurat, jamaah senamian. Napi maksud suare dengan nine bau jari aurat? Saq aran aurat en senggitan, niki kan mengundang birahi dan mengundang rangsangan, jamaah. Dengan nine sering disebut sebagai makhluk halus, jamaah senamian. En ngeraos, napi lagi niaq halus-halusang suare. Niki bisa mengundang rangsangan dan birahi bagi dengan mame. Misal, lampaq kance due. Yang cara bahasa Jawa, jamaah. Kiri, Mas. Unin, misal. Kanan, Mas. Lurus, Mas. Sekedar kene menu doang dengan nine. Dengan mame saq normal, jamaah senamian, ampure. Niki bisa merangsang. Nah, ie pun ndeq beng si Nabi Musa ngeraos. Kalau belok ke kanan, kau lempar batu ke kanan. Kalau belok ke kiri, kau lempar batu ke kiri. Kalau misalnya lurus, lemparlah batu di hadapan. Kau berjalan di belakang, aku yang berjalan di depan. Perhatikan jamaah, ampure, sinampura agung. En terune zaman mangkin, en araq serioq maraq niki, dedare leq julu, pung kesingkep betis. Oh, dia akan nikmati, jamaah senamian. Dot lah kamu leq julu tao. Malah bila perlu, atasan siq ngekes ya nun. Ampure niki. Perhatikan jamaah, niki adab laki-laki dan perempuan dalam Islam. Nine mame, endeqman sah jari senine semame, endeqman merariq, jamaah senamian, laki-laki itu berada di depan, bukan berada di belakang. Tapi kalau sudah menjadi suami istri, semamen leq muri, seninen leq julu. Laguq endeqman jari senine semame, saq mame leq julu, saq nine leq muri, jamaah senamian. Ampure niki. Ya. Ya kembeq, ada ungkapan ulama mengatakan, "Imshi wara'al hayyati wal asadi, wala tamshi wara'al mar'ati." Eh, kalian para laki-laki, berjalanlah kalian di belakang ular dan singa. Jangan sekali-kali kalian berjalan di belakang wanita. Ya, ampure. Berjalanlah kalian di belakang ular dan singa, jangan berjalan di belakang wanita. Maksudnya dengan nine saq ndeqman halal, jamaah senamian. Ampure. Sengaq dengan nine nelampaq napi lagi mulai melenggoq-lenggoq. Ndeqman pinggul misal maraq ruen gitar ruen. Masya Allah. Niki bagi dengan mame saq normal, ie bau mengundang birahi dan mengundang rangsangan. Maka pesan ulama tadi, berjalanlah kamu di belakang ular dan singa. Jangan sekali-kali kamu berjalan di belakang wanita. Ampure, sinampure agung, jamaah rahimakumullah. Jadi kalau belum menikah, adabnya, akhlaknya, saq mame leq julu, saq nine leq muri. Tapi kalau sudah menikah, saq nine leq julu, saq mame leq muri. Lampaq side malem-malem kance senine semame. Semame leq julu taun, senine leq muri. Lampaq misal malem-malem. Puk, ternyate sebinian ie terik jok dalem selokan, jamaah, belang lain terik. Puk, side saq jari dengan mame lampaq nyunjut bae. Sampai leq bale, ya mbe senine engkone. Anang tetaoq ke senine, ie terik jok belang. Make nuah semame besenine, adabnya laki-laki di belakang, istri di depan. Karena itu tidak akan mengundang fitnah, jamaah senamian. Laguq en ndeqman merariq, en mina, en mame leq muri, niki mengundang fitnah, mengundang birahi, mengundang nafsu, jamaah rahimakumullah. Ampure, sinampure agung. Maka datanglah kemudian atau sampailah Nabi Musa alaihissalam leq balen Nabi Syuaib. Puk napi basen salaq sopoq bije Nabi Syuaib niki tipaq mame? "Inna khaira man ista'jartal qawiyul amin." Jadi waktu nike jamaah, Nabi Musa tesuruq nendot begawean. Terus, yaq tetikah kance salaq sopoq bijen Nabi Syuaib niki. Saq jari mahar, mas kawin, suruq ndot begawean 8 taun. Milu bedamok, milu ngarat Nabi Musa alaihissalam. Apa kata salah satu putrinya? "Inna khaira man ista'jartal qawiyul amin." Eh, gamaq mamiq, bajang niki, pemuda ini adalah seorang yang gagah perkasa, al-qawi, al-amin, dan orangnya sangat jujur, luar biasa. Ampure sinampure agung jamaah rahimakumullah. Akhlak saq maraq niki mangkin sudah mulai telang di kehidupan tiang pelungguh sami. Berembe ntan tehidup bermasyarakat, berembe ntan tehidup dalam kehidupan yang sopan dan beradab, zaman niki mangkin sudah mulai terkikis, jamaah senamian. Ampure, sinampure agung. Tiang sering ke becerite dalam berbagai ceramah dan pengajian. Kadang lueq dedare leq zaman mangkin niki siq demen sugul lampaq malem-malem, bekedek. En araq acare napi-napi sugul lalo bekedek. Tetun jamaah. Ampure niki. Sampai jam 10, jam 11, jam 12 ndeq uleq. Kadang ndeq tepete siq dengan toaq. Ampure. Laguq en araq leq antare tiang pelungguh sami, bapaq-bapaq bedeang manok, megrib manok kance anak ndeqman uleq, side pete anak manok tipaq selepuq kampung ndeq pete. Anak ndeqman uleq sampai jam 12 malem nine, ndeq duah bae pade pete. Ampure. Puniki araq cerite. Sopoq dedare ngendeng izin leq dengan toaq. "Inaq, beng kelampaq sugul malem ne lalo bekedek. Malem taun baru." Wau alo anak sugul wah. Tapi ingat pesan ibu ya, kalau nanti di luar sana ada laki-laki yang berani pegang tanganmu, kau bilang jangan. Dan kalau ada yang sudah berani meraba tubuhmu, kau bilang berhenti. Dengah? Nggih, unin dedare niki. Sugul bekedek malem-malem. Di luar sana sudah ditunggu oleh laki-laki hidung belang, jamaah senamian. Ujung-ujungnya terjadi pelecehan seksual. Menjelang subuh baru pulang. Nangis, nguleq jok bale. Ya maka menangis anak, dikembeq meni teketuan siq inaq. Pelecehan seksual. Loh, kok bisa? Kan ibu sudah bilang sama kamu, kalau ada yang berani pegang tanganmu, kau bilang jangan. Kalau ada yang sampai berani meraba tubuhmu, kau bilang berhenti. Apa kamu tidak laksanakan nasihat ibu? Sudah saya laksanakan nasihatnya, Bu. Ketika ia pegang tangan saya, saya bilang jangan. Ketika ia raba tubuh saya, saya bilang berhenti. Masalahnya, Bu, ketika ia pegang tangan saya sekaligus ia raba tubuh saya, saya bilang jangan berhenti. Masya Allah. Ente demak imam endot, ente demak imam dendeq, tedemak awak endot, tedemak imam kance awak dendeq endot tu. Uji kemaian jari. Ya, ampure niki. Ampure sinampure agung. Maka ujung-ujungnya kemudian terjadi napi yang disebut dengan MBA, jamaah senamian. MBA niki kepanjangan aslin Master of Business Administration. Gelar akademik master niki. Laguq mangkin MBA niki teplesetang jari married by accident. Terpaksa tetikah sengaq ie betian bejulu, jamaah senamian. Nauzubillahi min, nauzubillahi min, siq lueq mangkin terjadi saq maraq niki. Siq lueq, jamaah, ampure sinampure agung. Maka inilah pentingnya ilmu, inilah pentingnya ngaji, inilah pentingnya tebajari dengan saq takwa, dengan pacu, pentingnya kita berakhlak dalam kehidupan niki, jamaah. Ampure sinampure agung. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase leq dalam sebuah hadis, "Sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yauma la zilla illa zilluhu." Lemaq tu leq padang mahsyar, di saat tidak ada naungan kecuali naungan langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, araq pituq kelompok manusie saq yaq mauq naungan langan Deside Allah Ta'ala. Salaq sopoq leq antare saq pituq niki, jamaah rahimakumullah, rajulun da'athu imra'atun dzatu jamalin wa mansabin, faqala inni akhafullah. Dengan mame, ampure sinampure agung. Dengan mame, terune dedare, saq tetenyaq berzina siq dengan nine. Nine niki inges, punya jabatan dan kekuasaan, tetapi ia menolak dengan mengatakan, "Inni akhafullah." Sorry, saya lebih takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampure. Leq Mesir, jamaah senamian, tiang 10 taun tiang leq Mesir. Araq sopoq wilayah aran Moskwe, unin teparan. Wilayah Moskwe. Awal paran tiang Moskwe niki berasal dari kata mosque dalam bahasa Inggris yang artinya masjid. Tiang beketuan leq ulama-ulama Mesir, jamaah senamian. Napi sejarah wilayah Moskow niki, Moskwe unin teparan? Tejawab tiang, ulai araq sopoq kanak bajang. Sopoq kanak bajang, bajang niki ie jual barang-barang perangkenan. Jual napi aran pendok, jual kuali, jual sigot. Sin jauq keliling kadu sempede. Nah, leq Mesir, jamaah senamian, bale-bale leq Mesir ndeq maraq bale-bale maraq leq Lombok. Saq sekeq, sekeq, sekeq bale. Laguq leq derike maraq bale susun. Maraq bale susun, kadang lante lime, kadang lante enem, kadang lante pituq. Imarah nin teparan cara bahasa Mesir. Nah, sopoq jelo kanak bajang niki keliling jauq barang dagangan kadu sempede. Polangan lante lime, tempoh ni siq dedare. Eh, unen. Telai yaq kebeli barang. Cemoh. Saq bajang niki jemaah. Taek langan tangga menuju ke lante lime, jauq barang dagangan. Menun tebukaqang lawang. Tame. Tame, tekene siq saq nien. Ndeq leq luah kelangan. Apa yang beli? Tame wah, yaq kebeli barang, jauq barang-barang sampai jauq ke dalem. Tame jamaah senamian. Menun tame, ulenting selapuq lawang siq saq nine nike. Kebetulan bajang niki, bajang niki begaq gagah ganteng. Saq nine niki inges solah jamaah senamian. Siq lenting lawang. Saya bukan mau barang daganganmu. Saya mau bercinta dengan dirimu. Unin nine niki jamaah senamian. Perhatikan jamaah rahimakumullah. Oh, ye mele munin saq mame niki. Baik. En ye mele. Aku ni kan keliling bedagang-dagang, bepanas-panas, embek mambu awak. Beng kemandiq juluq seberaq jek dalem jeding. Tetu, tebeng tame mandiq jek dalem jeding jamaah. Ternyata leq dalem jeding, dia bukan mandi jamaah rahimakumullah. Napi gawe? Ampure niki. Jari sing kadaq hajat leq dalem jeding. Oh, kadaq hajat niki sin lumurang awak jamaah senamian. Sin lumurang awak, bis kotoran, leq langan leq awak, leq muun, leq selapuq awak, pun sugul langan dalem jeding. Sambil kemos-kemos. Sili dedare niki. Kamu jogang aran barang kamu normal. Aneh, mele begawe saq lenge kancaku, ne wah aku ni saq mame. Oh, ternyata kamu jogang, buka lawang, jadi tu, sugul. Unin, saq nine niki. Perhatikan jemaah, sugul, bajang niki langan lantai lima, turun dia lewat tangga. Waktu turun langan tangga, lueq kancen berpapasan dengan-dengan leq tangga niki, sayaq taek jek lantai due, lantai telu, lantai enem, lantai pituq. Tetapi orang-orang siq nambuq ambuq saq tutuq solah jamaah senamian. Laksana minyak wangi kasturi jamaah senamian. Daerah nike kemudian menjadi wangi yang sangat luar biasa. Nah, iyalah pun tearanin moskoy, moskoy niki berasal dari kata misk. Misk artinya minyak kasturi jamaah senamian. Berasal langan cerite kanak bajang, dia orang biasa, pedagang biasa, tapi punya ilmu, punya takwa, punya akhlak. Nine inges empoh kenyangken mesaq-mesaq leq dalem bale. Inaq amaq keluargen kenyangken sugul selapuqan. Sengaje lumurang diriq dengan kotoran jamaah senamian, anten jijik jari nine niki, anten saq teparan jogang, anten dendeq kemudian payu berzina kance. Subhanallah. Jamaah rahimakumullah, sang sengken tedait dengan mame maraq niki leq zaman mangkin niki. Tetu nenten deh. Ya. Ampure sinampure agung. Ampure jamaah, ampure, ampure sinampure agung. Tiang sering mengatakan, en tiang misal berada di sopoq hotel malem-malem. Jam 2 teketok lawang hotel tiang. Kenyangken tiang mesaq-mesaq, jamaah senamian. Tiang buka. Meno tiang buka, ternyata dengan nine tutuq inges minyak wangi yang sangat luar biasa. Pun dorong lawang, pun tame jek dalem kamar tiang, jamaah. Ampure niki. Nggih, ampure. Pun mulai bedemak, mulai begolang, jamaah senamian. Ampure. Kalau setan itu dalam bentuk jin, saq ndeq kelihatan, goda nite, jamaah senamian, cukup tekene a'udzubillahi minasyaitonirrajim, insyaallah godaan niki telang, jamaah senamian. Tapi kalau setan dalam bentuk manusia, nine inges maraq niki, napi lagi wah mulai begolam-golam, selapuq bau nganjeng, jamaah senamian. Tentu nonton deh. Hah? Ya tebacang a'udzubillahi minasyaitonirrajim sejuta kali ndeq niaq telang-telang, jamaah senamian. Ampure. Maka pelungguh ibu-ibu kaum wanita, Allah sebut dalam Al-Quran bagaimana kisah Zulaikha ketika menggoda Yusuf alaihissalam. Napi base Deside Allah dalam Al-Quran terkait dengan nine, jamaah senamian? Kalau Allah dalam Al-Quran menyebut, "Inna kaida syaitani kana dha'ifa," tipu daya setan itu kadang lemah, base Deside Allah. Tapi ketika Allah menyebutkan tentang tipu daya perempuan, "Inna kaidahunna azim," base Deside Allah, tipu daya perempuan itu sangat luar biasa. Nggih, ampure. Ampure, sinampure agung, jamaah. Ampure. Perhatikan, jamaah. Ketika Al-Quran berbicara tentang hal-hal yang berkaitan dengan tindakan asusila, perempuan disebutkan duluan. Tapi ketika Al-Quran berbicara tentang hal-hal yang bersifat kriminal, laki-laki yang disebutkan duluan. Kenapa? Kalau perempuan yang disebutkan, misalnya di surat An-Nur, "Az-zaniyatu waz-zani." Bahasa Deside Allah, perempuan yang berzina dan laki-laki yang berzina. Ampure. Dalam hal yang sifatnya zina, dalam hal-hal yang sifatnya asusila, perempuan yang disebutkan dahulu. Tapi ketika Allah berbicara tentang kriminalitas, itu laki-laki yang disebutkan duluan. "As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma." Laki-laki yang mencuri dan perempuan yang mencuri. Perhatikan, jamaah. Kenapa? Dalam hal yang sifatnya asusila, perempuan yang disebutkan duluan, karena biasanya perempuan yang lebih dominan. Dalam hal-hal yang sifatnya kriminal, laki-laki yang disebutkan duluan, karena biasanya pelaku-pelaku kriminal adalah laki-laki dan laki-laki yang lebih dominan, jamaah. Maling, perampok, rata-rata dengan mame. Walaupun araq nine, laguq niki sekediq. Makanya laki-laki yang disebutkan duluan ketika menyebut hal-hal yang bersifat kriminal. Tapi ketika berbicara tentang perzinahan, berbicara tentang asusila, dengan nine saq tesebut juluan. Sengaq napi? Terkadang dengan nine saq nantang bejulu, jamaah senamian. Ampure, sinampure agung. Ampure, ibu-ibu. Berembe entan nantang? Ndeq nantang mai bezina kancaku, ndeq, jamaah senamian. Sugul langan bale, bepupur, becelaq, kadu wangi-wangian saq tutuq luar biase, parfum nomor kelas wahid leq dunie kadu. Pun lampaq leq julun dengan mame, jamaah senamian. Masya Allah. Dengan mame saq normal, sekedar nambuq doang dengan nine, rangsangannya luar biasa. Tetu nonton deh. Itu sudah tantangan ye tejaq dengan mame, jamaah senamian. Dia tidak mengatakan, "Ayo berzina dengan saya, ayo lakukan tindakan asusila dengan saya." Tapi ketika ia melakukan tindakan-tindakan saq maraq niki, ampure, itu secara tidak langsung telah mengundang pria, jamaah senamian. Ampure. Maka tiang kalau memberikan nasihat pernikahan, tiang sering mengatakan, niki ampure ibu-ibu. Banyak perempuan di zaman sekarang keluar rumah pakai gincu. Tapi kalau di dalam rumah menyambut suaminya dengan bulu ketek bau. En sugul mbe lain le begawe siq solah-solah kadun tangko, siq solah-solah entan bekukur becelaq. Laguq leq dalem bale, kadun tangkong maraq tangkong pembantu. Bulu kelelek mambu. Apa leq dalem bale. Yang seharusnya ketika berada di dalam rumah, ia harus menjadi perempuan iza ra'aitaha sarratka. Perempuan yang solehah itu, bahasa Sida Nabi, kalau dilihat oleh suami, ia laksana bidadari, terutama ketika dalam rumahnya. Ni kenyangken sugul bale jaq kainges-inges. Laguq leq dalem bale jaq mesi lenge-lengen macem tan betangkong macem tan. Betul atau ndeq? Hah? Ampure niki. Maka tiang sering mengatakan, dengan ine saq maraq niki mudah dilanda musibah tsunami, jamaah. Tahu daran tsunami? Hah? Suami nikah lagi maksudnya. Masya Allah. Maka inges-inges ibu-ibu leq julun semame. Dendeq inges-inges kenyangken de sugul langan bale. Ampure niki. Karena itu bisa mengundang birahi laki-laki, apalagi yang matanya biasa jelalatan. Niki salaq sopoq bentuk adab sopan santun dengan nine saq tajah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jemaah. Adab dan sopan santun maraq niki terkadang leq zaman niki sudah mulai hilang. Saking mungkin lueq leq antare dengan nine saq ndeq paham tentang ajaran Islam, jamaah sekalian. Maka inilah penting tiang pelungguh sami pade ngaji. Penting tiang pelungguh sami hadir leq majlis-majlis saq maraq niki. Sengaq maraq pesen Ibnu Ruslan dalam kitab Matan Zubatnya, beliau mengatakan, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Sai-sai saq beramal tanpa ilmu, amalnya ditolak dan tidak diterima. Lelah tegaweq sembahyang, lelah tegaweq puase, lelah tegaweq haji. Ndeq tekadu ilmu, jamaah senamian, sie-sie. Ujung-ujung ditolak ibadah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, alhamdulillah, bediang pelungguh sami niki maraq entan Pak Mandes niki, tiang sebut Mandes, mantan kepala desa, Pak Haji Abdul Hadi. Sin undangang pelungguh sami para tuan guru, para ustad, para kiai, para ulama, nyampeang ngajah tiang pelungguh sami. Anteq tepade bareng-bareng tolabul ilmi. Yang sebenarnya, ampure sinampure agung jamaah. Saq sebenar, murid saq lalo pete guru, bukan guru saq dateng pete murid. Ampure niki. Ente serioq kisah perjalanan Nabi Musa alaihissalam, saq Allah ceritakan dalam surat Al-Kahfi, jamaah senamian. Waktu nike Deside Allah menggah tipaq Nabi Musa. Waktu naraq umat saq beketoan tipaq Nabi Musa, "Man a'lamun nas fi hadhihid dunya?" Eh Musa, sai manusie paling alim saat ni leq bawon dunie? Bejawab Nabi Musa, "Ana." Oh, aku manusie paling alim leq bawon dunie. Ye wajar sebenar Nabi Musa bejawab maraq nike, jamaah. Nabi Musa adalah nabi, satu di antara nabi ulul azmi, bergelar Kalimullah, nabi saq tao langsung ngeraos kance Deside Allah Taala, maka saan teketoan, sai paling alim manusie nane leq bawon dunie, wajar Nabi Musa bejawab, "Aku." Ye nabi, bahkan nabi ulul azmi, bergelar Kalimullah, wajar bejawab maraq nike. Laguq menggah silin Deside Allah Subhanahu wa Taala. "Eh Musa, ndeq nape kamu manusie paling alim leq bawon dunie?" basen Deside Allah. Beguru to. Lalo pete guru, gurumu itu berada di sebuah tempat yang Allah sebut dengan sebutan Majma' al-Bahrain, tempat bertemunya dua lautan. Maka lalo Nabi Musa pete guru. Perhatikan jamaah. Allah ceritakan dalam surat Al-Kahfi, "Wa iz qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma'al bahraini au amdiya huquba." Lalo Nabi Musa pete guru. Maka para ulama mengatakan apa? Ente tuntut ilmu no, murid saq pete guru harusnya. Ni kadang tedatengang guru doang, araq sekediq dateng hadir leq pengajian. Bapak kecimol je, mbeh je gelengan pade dateng. Tetu natun leq jamaah. Masya Allah. "Wa iz qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma'al bahrain." Waktu saq lalo beguru tuntut ilmu Nabi Musa niki, beliau ditemani oleh seorang anak muda. Anak muda niki namanya Yusa bin Nun, jamaah senamian. Waktu nike lampaq Nabi Musa ye pete guru. Ndeqman bedait. Anak muda yang menemaninya dalam perjalanan pengembaraan menuntut ilmu berkata kepada Nabi Musa, "Mentelah gamaq seberaq Nabi Musa kelelah." Sehingga Nabi Musa ndeq mentelah-mentelah, ye lampaq doang. Maka apa kata Nabi Musa? "La abrahu hatta ablugha majma'al bahrain." Ndeq kiaq mentelah-mentelah sendeq teman sampai di Majma'al Bahrain, di tempat bertemunya dua lautan, ye taoq gurung keto, ndeq kiaq mentelah-mentelah, base Nabi Musa. "Au amdiya huquba," atau saya akan berjalan bertahun-tahun, berabad-abad, saya nggak akan pernah berhenti. Bahasa Nabi Musa alaihissalam kepada anak muda yang menemaninya dalam pengembaraan menuntut ilmu ini. Maka bahasan para ulama, berdasarkan ungkapan Nabi Musa niki, perhatikan jamaah, ampure. Ungkapan Nabi Musa yang tadi mengatakan, "La abrahu hatta ablugha majma'al bahraini au amdiya huquba." Saya tidak akan berhenti sebelum sampai di Majma' al-Bahrain, tempat bertemunya dua lautan, atau saya akan berjalan bertahun-tahun lamanya. Saya nggak peduli, sebelum saya bertemu dengan guru saya, saya nggak akan pernah berhenti, nggak akan istirahat dalam perjalanan menuntut ilmu ini. Bahasan para ulama, napi jamaah? Bahasan para ulama yang mangkin diterjemahkan dalam dunia pendidikan dengan istilah dalam menuntut ilmu niki long life in education. Saq aran menuntut ilmu itu harus tengoneh. Ndeq kanggo seberaq-seberaq. Ampure. Dalam ungkapan disebutkan, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntutlah ilmu itu dari semenjak engkau berada dalam buaian ibumu sampai engkau masuk ke dalam liang kubur. Jadi saq aran menuntut ilmu madal hayah, sepanjang hayat dikandung badan, jamaah senamian. Napi lagi tiang pelungguh sami, ampure sinampure agung. Misal temerase diriq tejari dengan awam, ndeq tuah sekolah leq madrasah, ndeq tuah sekolah leq pondok pesantren, ndeq tuah sekolah. Napi lagi yaq bergelar pendidikan, maraq entan bergelar SAG, SPD, LC, MA, dan lain sebagainya. Awam tiang pelungguh sami jamaah senamian. Maka jangan pernah ada kata berhenti ngaji. Jangan pernah ada kata berhenti menuntut ilmu. Long life in education. Yang namanya menuntut ilmu itu sepanjang hayat dikandung badan, jamaah senamian. Oleh karena nika, sekali lagi, enaraq pengajian-pengajian maraq niki. Usaha maraq hal misal niki Bapak Haji Abdul Hadi, tundangan pelungguh sami para tuan guru, para ulama. Ampura, jangan sampai kemudian kita tidak datang. Sai jaq juaq tuan guru saq dateng ngajahang, ramaikan majelis niki. Enaraq saq kenaq, bait saq kenaq niki. Enaraq saq ajah salaq siq guru, dendeq bait. Yang penting hadir di majelis ilmu. Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, jamaah, siq lueq guru, bahkan salaq sopoq guru Imam Syafi'i itu, gurunya itu Syiah. Gurunya itu berakidah Syiah, jamaah senamian. Laguq siq melet Imam Syafi'i mengambil kebenaran dari mulut siapa saja, kepada siapa saja ia mau berguru. Itu Imam Syafi'i, saq tutuq luar biasa ilmu, jamaah senamian. Napi lagi tiang pelungguh sami. Maka maraq pesen Imam Syafi'i saq baruq niki, "Wa man fatahu ta'limu waqta syababihi, fakabbir alaihi arba'an liwafatihi." Umur tiang pelungguh sami saq mangkin tekicanin siq Allah Ta'ala niki, mari kita pakai untuk tolabul ilmi, karena kalau kita sudah tidak mau tolabul ilmi, takbirkan empat kali, karena kita sudah dianggap telah mati. Itulah pesan yang bisa tiang sampaikan pada pengajian subuh mangkin niki. Dan ampura sinampura agung. Jamaah rahimakumullah, mudah-mudahan lemaq te pade bareng-bareng reuni, bekumpul bareng Deside Nabi dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان، فاجمعنا في جنتك يا رحمن. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان، فاجمعنا في جنتك يا رحمن، مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، واجمعنا مع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وجميع أهالينا في جنتك يا رب العالمين. اللهم بلغنا إلى مكة المكرمة لأداء فريضة الحج والعمرة، وبلغنا إلى المدينة المنورة لزيارة قبر حبيبك المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Kurang lebih mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.